Nwngjaknai twi kaham tei lama hamya swnamjaknani sanmungo chasalo lama kasulaikha Jompuijola block ni bisingo khopjaknai Choigoria ADC village ni Waigati kamini lukurok. Borokni sanmung supungjakya hinkhe bwskangni salo haino hai kotor choba wngnai hwnwi damrokmung rikha kamini tongkosong lukurok. Kamio thanglai su khlaina hinkhe a lama twngsa twino ma thangnai. Phiyaba sal kwdwkma jora romwi a lama hamya wngma bai belai jwngjalo kwlaijak kamini joto lukurok. Kwrwi borokni kamio nwngjaknai twi kahamni manthokmung. Aboni bagwi abo hai ransamani jorao khe nwngjaknai twi kahamni bagwi belai jwngjalo kwlaio kamini lukurok. Abo haino kaisa kami Jompuijola block ni bisingo khopjaknai Choigoria ADC village ni Waigati kamini koktwma. Lama hamya swnamjaknani tei borokni kamio nwngjaknai twi kahamni sep sap rwjaknani bagwi wai kwbangma joraono ADC haphang tei haste haphangni thani sanmung tisamani kamini lukurok. Phiyaba kwrwi mungsa saktharmung. Aboni bagwi paithago laharo ongkhorna nangkha kamini bwrwi chwrairok. Nwngjaknai twi kaham tei lama hamya swnamjaknani sanmungo chasalo lama kasulaikha Jompuijola block ni bisingo khopjaknai Choigoria ADC village ni Waigati kamini lukurok. Sono naibi hai sota. Nata berneng at at renga hingta balu tai tai hakan tu inteng la lak tu yam teng chu balu tai tak tu jal dap le iram khan tu tu in kana bai ta marin tu hin man si se na block kan tho chu. Chu ino kan kan lampui ta kham. Lampui rin river sir jauh kan lampui. Tui na ino cherai ganang besa ganang gati thango. O asuk sa ba sir hai khoko nao. Musi man man nang. Kosto belai ang khabon bagai se pansi songno tei san manta. Aswkno. Nai phai, baisa bai nai phai. Nosto ong ta. Tong phai sinte. Bo ponchayat kalai? Omo Soigoria ponchayat. Block. Block, block, block wngkha Jompuijala. Jompuijala block. Jompuijala. Ani sinimung khe Biliram Molsom. Borokni sanmung supungjakya hinkhe bwskangni salo haino hai kotor choba wngnai hwnwi damrokmung rwkha kamini tong kosong lukurok. Sono naibi hai sota. Bureau Report, Chini Khorang.